Minister, permití mi aki riba un otro tópiko, Minister. Minister, kiko ta e futuro, kiko ta e futuro di Sedeco? E futuro di Sedeco. Sedeco ta e Dienst Huur- en Consumentenzaken. E tin dos elemento. E tin e parti di huurcommissie i e parti di consumentenbescherming. Huurcommissie ta un, ja, un tarea legal ku mester wòrdu hibá i e dienst Sedeco ta duna ondersteuning na e huurcommissie. E pregunta bon, nos a traha profilnan nobo pa loke ta voorzitter i sekretaris di huurcommissie. El a wòrdu publiká. Awor aki nos ta den e proseso pa skohe e voorzitter, plaatsvervangend voorzitter, sekretaris i plaatsvervangend sekretaris di e huurcommissie ku ta nesesario pa e por funciona optimalmente. Esey ta kedando cla. Ta un trabou cu a tuma basta tempo y awor aki nos ta den e final fase di esey. Mi ta kere pa otro siman djabièrnè mi lo hiba e nombernan Conseho di Minister pa aprobacion pa despues e landsbesluit por wordo prepara y nos por presenta e candidatonan aki na comunidad di Aruba. Dus mi ta kere esey ta un paso hopi importante pa modernisa y restructura huurcommissie. Anto esei ta un di e tareanan grandi ku Sedeco ta hasi. Dus Sedeco ta duna ondersteuning na e huurcommissie. Dus e promé paso ta perkurá pa e huurcommissie ta bon ekipá. Nos a prepará algun kambionan di lei ku mester pa e huurcommissie por funshoná mas optimal. Tambe ta kla a wòrdu mandá pa Directie Wetgeving i awor aki nos ta den e proseso di prepará Full e e ya loke ta e proces werk werkprocesbeschrijving ku no tin den forma moderno. Dus esei nos ta den proseso di hasi esei tambe pa e ora huurcommissie ta completamente modernisá i por duna un servisio muchu mas optimal na nos ciudadanonan. Loke mi ta kere ta ta hopi necesario i ta parti di e maneho. Trabounan ku nos a hasi i ku awoki ta kulminando. Dus esei ta algu ku mi ta kere ta kanando bon. E ora ta keda e parti di consumentenbescherming bou di Sedeco. Mi ta mi ta den kombersashon ku e departamento, ku e empleadonan pa wak den ki kiko ta e manera pa optimalisá e protekshon di e konsumidor. Dus e futuro di e ambtenarnan nada no ta bay pas ku nan? No, no, e futuro di e ambtenar no tin no tin esei no ta at stake pasobra iedernan ta keda den e konstelashon di di support di huurcommissie of nan ta bay economische zaken y ora bo ta bo ta papiando di mesun structura di ya di gobernacion di LMA di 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 ambtenarij dus esey no ta esey no mester ta un punto di preocupacion.